สวัสดีครับ Welcome to Bit Investment Channel. Today I have a special guest from Bibit, Mr. Ben. He is the CEO of Bibit. He is in the backstage right now. I will bring him to the front stage. วันนี้ผมเชิญ CEO ของทาง Bibit นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของตัว Bibit แล้วก็เรื่องของตลาดคริปโตนี่แหละนะเดี๋ยวไปคุยพร้อมๆกันเลยเนาะเดี๋ยวจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะสัมภาษณ์ถามแล้วก็เดี๋ยวแปลไปด้วยเลยเนาะในไลฟ์พร้อมๆกันนะครับ Hello Hi Mr. Ben, how are you? How are you? I'm fine. Sorry you wait me for 15 minutes because I sent you a long ring. Okay, today I really appreciate that you being here. I heard a lot of Bybit, but I didn't know exactly about you, and I really appreciate that you come here. I think for Thai people ever use your service, but today I will let them know about you in the deep detail about what your service and your background, the history of Bybit. Okay. Yeah, very good. Okay. Thank you for having me on the show. It's a pleasure. It's an honor. Yeah. Okay. Before we jump into the Bybit, I would like you to introduce yourself, and tell you about your tell about your background, and I always ask the people that jump into the crypto space why you decide to do the business in the crypto space คำถามแรกนะพี่ถามเขาว่าทำไมเขาถึงให้เขาแนะนำตัวเองแล้วก็ถามว่าทำไมเขาถึงจำเข้ามาในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset นะครับ Okay I asked you in English and I would like to translate to my audience. No problem. Yeah. Okay, let's go. Your turn. Yeah. My name is Ben Zhou. I'm the co-founder and CEO of Bybit. Bybit is a crypto derivative exchange, so client can come to us, trade perpetual contract with leverage up to 100. So we're a peer-to-peer exchange. As for me myself, my previous background was in retail Forex. I was in a company called XM.com. We actually have a quite large business in Thailand as well. Really? Yeah. XM. What kind of business? Retail Forex. Oh, okay. Yeah. So XM. I was one of the starting member in a very early stage, and I worked at the Forex industry for close to 8 years. And I got into crypto in early 2017. So it was more like friends around me basically got into the space, and I start to see some value in it. Because before 2017, you feel like it's kind of a scam. But when you see people around you coming into the space, you really start to see that you want to check it out, what's going on. Do you need to translate? Do I need to give you time to translate, or should I just go ahead and finish my thing? Yeah. If you have room for me to translate, it would be better because my memory is quite short. Okay, then let me stop here so you can translate. Yeah. เขาบอกว่าเขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับForex มานะเราก็เพิ่งรู้เขาทำ XM เพิ่งมาเซิร์ชเนี่ยเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ค่อยไปคือไม่ใช่เทรดเดอร์ใช่ไหมแล้วก็เคยได้ยินใน XM อะไรพวกนี้แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนทำ XM นะเดี๋ยวนะขอเซิร์ชนิดหนึ่งนะมีแอดด้วยนี่ไงเป็นรูปบวกthe XM is it has a logo like a late icon and like a shadow of the bull. Yes. It's the domain is just 2 words, xm.com. So yeah, that was my previous company. Yeah. เขาเคยทำ XM มาแล้วก็8 ปีมั้งถ้าเมื่อกี้จำไม่ผิดนะ8 ปีที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาก็จำเข้ามาเขาเข้ามาตั้งแต่แรกๆเลยในโลกของคริปโตเนาะโอเค Yeah.
So I got into space in 2017. Immediately sort of got hooked by the idea of the idea of decentralization, especially a currency that I believe Bitcoin. I mean, immediately got me hooked. So that's where my interest really started. And then I was even doing some video or KOL type of on social media. I had my channel. I was doing some project review for different projects. But then after half year, I got into the space. I start to look around for exchange. And that's when I see that there are only 2 exchange at the time offering leverage product or derivatives, that is OKEX and BitMax. And the overall product experience is not what I'm used to. Forex is a very developed market, but when you come into crypto, you think crypto is very advanced. But when you look at the product, it's very minimal, and it's also problematic, especially during volatility, exchange will go down. So this is where I use my professional knowledge and decided to found Bybit. It's simply to fix the problem and deliver the best trading experience that I know Forex already had. So to crypto, yeah. เขาบอกว่าเขาทำที่OKX กับ BitMax แล้วก็คือเขาเคยมีประสบการณ์ใน Forex มาก่อนทีนี้พอมาทำฝั่งคริปโตเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่า Product หรือผลิตภัณฑ์ที่ใน Exchange ที่เทรดตัวคริปโตเนี่ยกลายเป็นว่าคือจริงๆตัวมันน่าจะ High Technology ใช่ไหมแต่ว่าบริการที่มีเนี่ยมันกลับเป็นบริการที่ไม่ได้โมเดิร์นเหมือนกับอยู่ในฝั่งของ Forex เขาก็เลยเอาประสบการณ์ที่เขามีเนี่ยมาทำBybit นะ I'm not sure about the Bybit is it your self funding or you have a venture capital to invest in your company? We have 4 founders. I'm the CEO and the largest shareholder in Bybit. We do have some early investors, some big names. One of them in crypto that's very popular is called Dragonfly, one of the largest crypto fund. And we also have some other institutions that's more on the non-crypto side. Yeah. โอเคเมื่อกี้ถามเขาว่าเขาลงทุนเองหรือว่ามีventure capital มาลงทุนก็เขาบอกว่าเขามี4คนที่หุ้นกันก็มีเขาเนี่ยที่เป็น CEO แล้วก็จะมีคริปโตฟันเมื่อกี้จำชื่อไม่ได้ลองไปฟังดูแล้วมีคริปโตฟันแล้วก็มีอะไรอีกกี่เจ้าเนี่ยประมาณ 3-4 เจ้าเนี่ยก็คือก็มีคนมาหุ้นกันร่วมลงทุนเนาะโอเคคุณชัดชัยบอกว่าlet me read the comment คุณชัดชัยบอกว่าปูเสือรอ YouTube มาชัดเจนนะมุกคันเทพบอก Facebook โอเคคำเหลาบอกโอเค all in โกธานบอกว่า XM famous in Thailand you have your client over here. Yeah, XM is actually quite big. XM ผมเคยใช้บริการด้วยมุกคันเทพบอกโกธานบอกว่า nice broker นะครับพูดไปเรื่อยบอกสวัสดีครับพี่บิดคือจริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะว่าส่วนตัวพี่เองเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนเทรดเนาะแล้วก็จะไม่ค่อยได้สนับสนุนให้คนไปเทรดเท่าไหร่เพราะว่าพี่เองมีความรู้สึกว่าพี่เอาตัวไม่รอดในตลาดที่เป็นการเทรดเพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ค่อยได้สนับสนุนเท่าไหร่แต่ว่าอันเนี้ยเรามาลองดูว่าคนที่เขาทำธุรกิจในคริปโตเนี่ยเขามีความคิดยังไงแล้วก็หลักการที่เขาเอามาให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยเขาคิดยังไงเนาะโอเคLet's jump into what I need to know about your I can call Bybit is an exchange, right? Yes, we are a derivative exchange. Mainly is break exchange. Yeah. Could you please tell me about the Bybit history? Actually, you introduction a little bit about the Bybit history, and I would like to know what is your vision and mission to build Bybit? Yeah, the original funding idea and the vision was really just to build a exchange that works, because this is one of the reasons I come into crypto. Even now, many exchanges face problems, especially crypto exchange face problems
when price goes up, or when price is volatile. Exchange don't accept orders or it goes down. So we try to tackle the problem from the very beginning that by making exchange that simply is stable and can always execute orders. And that's what traders need the most. And second is to try to offer a best-in-class customer support. So we do have a 24/7 support, as well as the best liquidity, what traders need. Because I was in the Forex industry for so long, I understand what traders really need. And basically, it was more like my frustration as a trader in crypto. It was just frustrating. Liquidity is not good. Exchange doesn't work and all of that. So the original idea was to simply build that. So simple word, you need to create the exchange that eliminate the problem for trader, because you are the trader. You have you understand what trader need. You try to build the exchange that solve those problem, right? Yeah. and we did, and that's why we had significant growth. Right now, I think Bybit is number 3, number 4 in terms of volume. And if you look at Bitcoin trading volume, we are actually number 2 right after, especially open interest or liquidity after Binance. So a lot of traders choose Bybit because our product is simple to use, it's stable, and it's got one of the best liquidity. Yeah. เขาบอกว่าของเขาเนี่ยอันดับที่4นะอันดับที่4นะไม่รู้นะไม่เคย compare นะเขาบอกว่าของเขาอันดับที่4แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วที่เขาสร้างBybit เนี่ยเพราะว่ามันมีอยู่2เหตุผลอันแรกก็คือเรื่องของง่ายๆเลยเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่ราคา Bitcoin มันสวิงขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปสูงๆมากเนี่ยมันเหมือนกับว่า exchange เนี่ยบางที่มันไม่รับออเดอร์อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นอย่างไรหรือเปล่าไม่ค่อยได้เทรดเยอะขนาดนั้นแต่ว่าพยายามแคปเจอร์ที่เขาอธิบายเนี่ยคือเหมือนกับว่าเวลาราคามันขึ้นสูงเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าไม่รับแล้ว liquidity มันต่ำแล้วก็ไม่รู้นะว่าเวลาราคามันแกว่งลงขึ้นสูงๆเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถเทรดได้จริงๆหรือเปล่านะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า liquidity มันไม่มีอะไรประมาณนี้ซื้อขายกันไม่ได้นะแล้วข้อ2จำไม่ได้แล้วฮะเรื่องเขาบอกว่าเขามี support 7x24เขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าเขาเป็นเทรดเดอร์มาก่อนเนี่ยเทรดเดอร์ต้องการอะไรเนี่ยเขารู้นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะสร้างตัว exchange ที่มันเหมาะกับเทรดเดอร์นะครับ Okay, I'm not sure about your positioning in the crypto space among each other. What is the differentiation? First of all, Bybit is only focused on derivatives. We are different than Binance. They have spots, everything. We are focused in derivatives, and clients come to us because we're focused, because our product it has more depth, more detailed. I believe that our product is easier to use, and that's why when you're focused, you tend to be spending more time on your product and all that. So I think we have a much better product in terms of for derivatives, and secondly is I think we are much more focused on retail clients. Whereas a lot of exchange, including BitMax, they are or OKEX. Focus a lot on big volume traders or institutions. But that's where you bring the cash in. But we focus on retail because, again, my background, I'm dealing with retail. So that's what we're good at. And that's why the product is much fine polished, especially our mobile app. People love our mobile app to trade. So I would say number 1 is we're extremely focused on derivatives. Second, we're focused on retail trading experience. So overall, customer support, all of that. It's the detail things. Yeah. ฟังดูเขาค่อนข้างเคลียร์นะคือความเคลียร์เนี่ยมี2เคลียร์แรกคือเคลียร์ใน product ของเขาเคลียร์ที่2คือเคลียร์ใน market segment ของเขานะฟังดูแล้วชัดเจนมากเลยเคลียร์ที่1เคลียร์ใน product คือเขาโฟกัส derivative เดี๋ยวมาทำความเข้าใจนะ derivative ของเขาเนี่ยมันคืออะไรภาษาไทยเนี่ย
ในตลาดหุ้นเนี่ยมันคืออนุพันธ์นะ derivative ยิ่งแปลยิ่งงงนะเดี๋ยวไปฟังเขาแล้วกันว่าไอ้ derivative ของเขาเนี่ยคืออะไรนะแล้วก็เขาโฟกัสที่กลุ่มรีเทลเขาบอกว่า BitMEX กับ OKX เนี่ยโฟกัสที่สถาบันทางการเงินนะครับเขาจะมีวอลุ่มใหญ่ๆวอลุ่มเยอะๆในการซื้อแต่เขาโฟกัสที่รายย่อยพูดง่ายๆโฟกัสที่คนที่ไม่ต้องเงินเยอะมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเทรดได้เยอะๆนะครับเพราะว่าเขาโฟกัสคนทั่วโลกใช่ไหมเวลาที่โฟกัสคนทั่วโลกเนี่ยก็จะได้พอร์ตของไซส์มันจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าไซส์มันจะเยอะจำนวนจะเยอะเขาก็เลยเน้นไปที่ทางฝั่งซัพพอร์ตให้คนที่เป็นรีเทลอินเวสเตอร์เนี่ยสามารถที่จะมาใช้บริการได้แล้วก็จะได้มีซัพพอร์ตด้วยนะโอเคI would like to know about your main product because you told me twice time about derivative. What is derivative? What is different between the spot and derivative? Right. So spot is where you let me give you a metaphor. Spot is the bank. When you need to go travel, say to Singapore, you want to exchange your Thai baht to Singapore dollar, and that's where you go. So you go for a simple transaction and then you hold. So most people use spot to buy Bitcoin or Ethereum or whatever, and that's it. Derivative is like CME or SIBO or Hong Kong Futures Exchange, Shanghai Futures Exchange, where you can use leverage. It's more of a financial tool, and it's peer to peer. So for example, our main product, the perpetual contract, it goes forever, meaning perpetual, it never ends. Normally in the regular futures, it's quarter future or monthly quarter future, it has expiration date. But the perpetual contract, it never ends, it just keep on going. It's a financial sort of futures product, but mimicking the spot, but also give you the ability to use much high leverage, like 100 up to 100 leverage. And if you think about that, especially during the past week or 2 weeks, when now Bitcoin is, I don't know, 23,000, it's significant effect to magnify the movement. That's why a lot of traders, even Forex traders, are moving into crypto. And on top of it, it has much better liquidity than spot. So spot exchange, you cannot trade millions and millions. And for us, you can trade 10 million easy, and you don't get so much slippage. And that's the difference with the derivative exchange. Yeah. Because the derivative is not have the actual asset that you trade, right? Because it's traded in the future, and you can leverage whatever you want. Exactly. It's just peer to peer. Yeah. Okay. How is the maximum that can leverage in your 100. Yeah. เขาบอกอย่างนี้นะเมื่อกี้ถามเขาว่าแล้วไอ้ product ที่เรียกว่าไอ้ derivative เนี่ยมันคืออะไรคือจริงๆderivative เนี่ยมันคือฟิวเจอร์แหละเขาอธิบายว่าถ้าเป็น spot เนี่ยที่เขา reference ที่ Binance นะครับซื้อแบบ spot เนี่ยมันคือเหมือนกับว่าเวลาเราจะไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราจะไปแลกเงินตราต่างประเทศปุ๊บเราก็ไปที่แลกเงินแล้วก็ไปแลกเลยนั่นมันคือ on the spot ใช่ไหม swap กันในตอนนั้นเลยแต่ว่าถ้ามันเป็น exchange เนี่ยเขาพูดถึง CME มันคือ future ละ future contract มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับแทง มันเหมือนการพนันเหมือนกันนะถ้าพูดเปรียบเทียบง่ายๆนะก็คือแทงสูงหรือแทงต่ำแทงว่ามันจะขึ้นหรือแทงว่ามันจะลงแล้วก็สามารถที่จะ leverage ได้ก็คือคูณ2คูณ3คูณได้มากสุดคือ100x นะครับซึ่งต้องเตือนทุกคนนะว่าไอ้การ leverage เนี่ยพาให้พอร์ตพังมากันหลายคนแล้วนะก็ทำเทรดเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเนาะแล้วก็ประเมินความเสี่ยงกันเอาว่าสิ่งที่เราจะไปเผชิญเนี่ยเรารับได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าสมมุติว่าเรามีเงินอยู่100เหรียญเนี่ยแล้วเราคูณ 100x เนี่ยแปลว่าการแกว่งของราคาเนี่ยมันได้แค่1เหรียญเองนะมันถึงจะ cover ไอ้ 100x ที่คุณคูณเข้าไปเพราะฉะนั้นคุณต้องดูนะว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหนไอ้อัตราการแกว่งของราคาที่มันขึ้นลงเนี่ยมันทำให้ไป offset กับ
สิ่งที่เราตั้งตัวคูณน่ะมัน cover หรือเปล่านะพอเห็นภาพแล้วพอเข้าใจแล้วก็คือBybit นี่เขาเน้นderivative นะครับแล้วก็เมื่อกี้เขาพูดถึง perpetual ของเขาเนี่ยหมายความว่าตัว contract ของ derivative เนี่ยมันไม่มีวันหมดอายุก็คือ never expire contract มันจะยาวไปตลอดเลยไม่มีหมดอายุนะครับก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะเพราะว่าใน derivative บางที่มันจะมี expire date ซึ่งเวลามันมี expire date เนี่ยเวลาที่เราทำซื้อข้างไหนก็แล้วแต่ว่าจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยพอถึง expire date เนี่ยมันก็จะหมดสัญญานะครับแต่อันนี้เขาไม่มี expire date โอเค I saw you have another service is called like insurance. What kind of service and different? What is different between the derivative and insurance? Yeah, good question. The insurance is actually a option product. So it's all derivatives. Yeah. So all these different financial products are derivatives, but you have futures and you have options, and you have spot, obviously. So we offer a insurance because it's an option. A lot of clients like to use it to hedge their risk. Because when you have, let's say, a long position, you're bullish on the Bitcoin price, you think it's going to keep going up, but you don't want to set a stop loss, because when you set a stop loss, it's you exit the market and you basically say goodbye. You already exit, or if you hedge your position. But if you have an option, it's like insurance. If the price falls, you get the premium. But if not, you pay a ticket price. So it's a much better risk management tool. And for us, it's our job to make sure that we offer the best risk management tool possible for all of our clients. So insurance is just one of them. We were the first one to offer take profit, stop loss on intra orders and all of that. Yeah. Can I call it is the insurance is one kind of derivative. It's called option, right? Yes. Okay. Yeah, it's just the option. Yeah. เมื่อกี้พอดีไปดูหน้าเว็บเขามันมีเซอร์วิสอันหนึ่งชื่อว่า insurance อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วฟังแล้วinsurance มันก็ซื้อเป็นประกันได้ด้วยเหรอจริงๆมันคือ derivative อันหนึ่งแต่เป็นลักษณะ option การที่เขาใช้คำว่า insurance เนี่ยก็คือมัน meaning เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว derivative ต้องบอกก่อนในการลงทุนเนี่ยเราสามารถทำมันเป็นเรื่องของเครื่องมือหนึ่งในการจำกัดความเสี่ยงในการที่เราจะเทรดหรือในการที่เราจะทำการซื้อขายนะก็คือสมมุติว่าเราเซตฟิวเจอร์ไว้ทางใดทางหนึ่งแล้วเราก็ไปซื้อ insurance หรือ option เนี่ยเป็นทิศทางอีกทางหนึ่งเพราะว่า option เนี่ยมันจะ limit loss ใช่ไหมแต่มันเหมือนกับ unlimit profit ใช่ไหมเซตที่มันสวนทางกันทีนี้เวลาที่มันเกิดไปในทิศทางที่มันตรงกันข้ามเราก็ยังมีไอตัว insurance อันนี้แหละมา offset ไอตัว portfolio ของเราให้มันไม่เจ็บหนักประมาณนี้เขาเอาไว้ใช้เป็นประมาณนี้นะคือลงทุนพวกนี้ต้องมีแผนนะซึ่งต้องบอกว่าผมเองเนี่ยผมก็ทำไม่เป็นนะไอ้พวกอย่างเงี้ยแล้วเห็นแล้วเนี่ยผมก็กลัวนะโดยเฉพาะ leverage นี่ผมไม่กล้าเลยจริงเคยไปเล่นแล้ว leverage ทีนึงโอ้โหใจตัวเองนี่ตุ้มต่อมไม่ไหวหัวใจมันสั่นเลยกันมีคนบอกว่า XM เนี่ยพอร์ตแตกไปเมื่อต้นปีนี่เองเดี๋ยวโชว์หน่อยคุณ CK 2D64 นะครับบอกว่า XM ผมพอร์ตแตกไปแต่ XM เป็นบริษัทเดิมของคุณเบนเขานะเขาออกมาจาก XM แล้วคุณก่อเกียรติบอก Facebook โอเคนะครับแล้วก็คุณท้าหัวบอกใช้ Bybit เริ่มให้บริการดี there are one audience confirm Bybit has a good service. Okay, thank you. He said he used Bybit since it start. I'm not sure. Yeah. Bybit คุณสหัสวัสดิ์บอก Bybit นี่คล้ายๆกับ Forex ไหมone audience asks you
what is the difference between Bybit and Forex? Oh, I don't want to keep getting into these technical things because okay, Forex is essentially spot, but with margin trading. But derivatives is another class. Yeah. เขาบอกว่า Forex เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสปอตใช่ไหมแล้วก็ derivative เนี่ยมันจะยกระดับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งไม่แน่ใจนะว่า Forex เนี่ยมันมีที่เป็นแบบderivative หรือเปล่านะคุณธนพลมายิ้มเลยยิ้มหวานเลยโอเคงั้นไป another question from now I'm not sure will you have another service in your plan or timeline can you share me and audience about your next service that you're going to be launched in the future? Yeah, it seems like the Thai audience are more used to Forex than crypto. So, but the good news is we are connecting our product into MT4 or Forex. So hopefully that will be ready by early next year, meaning that we will pack our current perpetual contract into the MT4 platform and present the clients the world's best crypto CFD. Currently, all the broker, the CFD they offer, it's very large spread. It's not really good for trading. When we offer it, it's gonna be so much better than what they have seen before. Yeah. ใครรู้จัก MT4 บอกหน่อย MT4 เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเริ่มอินดิเกตตัว Bybit กับตัว Forex นะผ่าน MT4 แล้วก็ผ่านwhat is your partner name could you please mention that again Sorry, my what? Your partner, your Forex partner. My Forex partner? What do you mean? MT4 is a software or it's a software. It's just a software, right? Yeah, it's a trading terminal. Yes. I am not a trader. I'm not sure. Okay. Yeah, no problem. Yeah. MT4 นี่มันคือซอฟต์แวร์นึกว่าเป็นแบบ exchange or Yeah. เขาบอกว่าจะมี so in general we're going to be offering some type of Forex product. โอเคเข้าใจละYeah. Okay. And also more derivatives for sure. More derivatives for sure. Yeah. เข้าใจแล้วเขาประมาณว่าเขาบอกว่าคนไทยคุ้นเคยกับ Forex แล้วทีนี้เนี่ยเขาthe most of Forex trader use MT4 right everyone use MT4 everyone yes. okay that's why you bring these tools for Bybit trader right well that's why I think our audience here that the Thai traders would want I'm sure they're used to MT4 so okay got it the full name is MetaQuote 4 or but it's โอเคงั้นพอเห็นภาพแล้วเขาบอกปีหน้าเขาจะลอนช์ไอ้ตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันนี้นะสำหรับคนที่คุ้นเคยกับการเทรดจาก Forex นะแล้วก็เขาบอกว่าจะมี Advanced Product เรื่องของ Derivative เพิ่มมากขึ้นนะแต่ว่าก็ต้องบอกทุกคนนะที่ดูนะคือเรื่องการเทรดการ leverage ต้องใช้วิจารณญาณนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงมากๆนะโอเคright now I think the Bitcoin price I must ask you about this because the price is surged since last month and it's hit the all-time high right now. Yes. What do you think about the Bitcoin, cryptocurrency, and DeFi? What do you think about the future in near term and long term? Can you share your opinion? For me, I mean, I'm a deep believer in Bitcoin. I think the price will go maybe 20 times higher, 20 times more than now. The reason is that you start to see some, especially this bull run, or if it's a bull run, a lot of institution coming in, like MicroStrategy, like Grayscale. They are actually changing their strategy to Bitcoin because
people start to realize one thing is that the fiat it's controlled by central agents like central banks. When they print money out, especially in COVID, this whole COVID time, everyone's money are losing value unless you have property or stock. So whoever is having capital is gaining. Whoever don't have capital is losing. And I think the magic of internet, if you say, the first part is the freedom of information. The second part is the freedom of the financial system. It needs to have a way so that no one party gets benefited. If you think about it, crypto is at the bottom line, it's about community. If price goes up, whether you're miner, exchange, or holder, whatever you are, as long as you are benefited, you're not getting screwed over because one favors the other. So I think more and more people realize that. They will just simply switch some of their capital into crypto, into Bitcoin, to store for value, to go against other method of storage. So I think this eventually we're still extremely small. So and that's where my long-term belief is. Yeah. เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีความเชื่อเรื่องไอ้ Bitcoin cryptocurrency เนี่ยแล้วเชื่อว่ามันจะไป20เท่าอะไรที่เขาคิดนะอันนี้เป็นเรื่องนึงนะที่ส่วนตัวผมพยายามจะหลีกเลี่ยงการทำนายราคาหรืออะไรนะตอนนี้ฟังหูไว้หูเพราะว่าไม่มีใครรู้อนาคตหรอกเขาก็พูดต่อว่ามันเริ่มเห็นยิ่งตอนช่วงโควิดเนี่ยมันมีการพิมพ์เงินออกมากันเนี่ยมันทำให้เห็นว่าตัวเงินที่ถือที่เป็นเฟียสอยู่เนี่ยคือเงินกระดาษเนี่ยมันเขาเรียกใช้คำว่า devalue นะครับมันด้อยค่าลง debasement มันด้อยค่าลงไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์จากการที่พิมพ์เงินออกมาเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่มีเขาใช้ว่าอะไรนะมี equity ใช่ไหมมีสต็อกเพราะว่ามันเหมือนพิมพ์ออกมามันก็ปั๊มเข้าไปในตลาดทุนนะแต่คนที่ไม่มีเนี่ยมันจะไม่ได้ประโยชน์มันจะมีบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์แต่บางกลุ่มเนี่ยก็ไม่ได้ประโยชน์แต่เขามองว่าในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งหมดเนาะเป็นเรื่องของคอมมูนิตี้นะครับอินเทอร์เน็ตก็เป็นการเขาเรียก sharing information ส่วนเรื่องของ financial ก็ freedom แล้วก็เป็น community base ในการ driven นะก็อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองเนาะเราก็ไปพิจารณานะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดหรอกไม่ว่าใครพูดเราก็อย่าไปเชื่อทั้งหมดนะครับให้พิจารณาตามความเป็นจริงที่เราเห็นนะว่าเขาพูดจริงหรือไม่จริงนะครับโอเค today I think I have no more question right now thank you for being here but for the last thing I would like you to send the message to the audience in Thailand and maybe all people in the world if they see this video please send the message to them. I guess for our Thai audience, our product line and our exchange was going to extend into much more Thailand focused early this year, but this whole COVID thing stopped our expansion. We were even going to set up an office in Bangkok, and really? I see a lot of good big potential in Thailand, especially Thailand is very very active actually in terms of the crypto end, and also you have a lot of traders. So I think our product would be a good match. But because the COVID, it got stopped. But hopefully next year we'll be able to set up our Thai support, Thai service, Thai language, and even Thai local office in Thailand. I'm looking very much forward to that. And if any of you have any good feedbacks on our product or anything, don't hesitate to contact us. We are always in our community. We like to listen to our clients and listen to their feedbacks. Yeah, thank you. เขาบอกว่าเขาจะมาเปิดออฟฟิศที่ไทยนะซึ่งไม่รู้ว่าเขารู้เรื่องไลเซนส์ของกลต.อย่างเดียวจะถามปีหน้าเขาบอกว่าถ้ามันไม่มีโควิดมีอะไรพวกนี้เขาอาจจะมานะ Do you know the COVID starting to spread into Thailand like a second wave
we just found a lot of people infected COVID-19. Yeah. Just one day is Unfortunate. Yeah. more than 500 people infected just one day. The number is increased so much, and not sure about the next year. Be safe out there. But I'm not sure about. Do you know the license in Thailand? It has three kind of license for the people would like to do the business in Thailand. It has an exchange. It has a broker and dealer. Yeah. I'm not sure. Do you have a plan to grant the license? If you we to be honest, all of our plan has stopped because of COVID. We were going into. I know that you have a spot crypto license, but that only offered, I think, to 3 or 4 exchange at the time. I'm not too sure about derivatives if there is any license available in Thailand. Okay. The broker might be more towards Forex side. I'm not too sure, but again, I would have to check. Okay, if you come to Thailand, please stop by my office. Let's grab some coffee. And Okay. I would love to. Yeah. Thank you so much. Yeah. I'm in Bangkok. Very good. Yeah. Thank you so much for being here. Thank you. Yeah. See you again. Yeah, Bye. Thank you. Okay. Bye. สวัสดีครับ